Харсыҥҥыттан маныгы кылааска киирэр оҕолору оскуолаларга хаалбыт миэстэлэргэ эбии ылыахтара. Дьокуускай куорат үрдүнэн 155 кылааска 4,5 тыһыынча кэриҥэ миэстэ көрүллэн турар. Мантан 1275 пропискалаах оҕо олорор сиринэн көрөн оскуолаҕа суруйтарда. Бүгүҥҥү күн туругунан куорат киин оскуолалара бары туолан тураллар. Ньургуяна Егорова сиһилии кэпсиир. Күн-түүн Дьокуускай кэҥии нэһилиэнньэтин ахсаана элбии, оҕо төрөөһүнүн сыыппарата үрдүү турар. Маныаха киин куоракка баар биэһин оскуола маҥнайгы кылааска киирэр кырачааннары барыларын миэстэнэн хааччыйар кыаҕа суох. Олунньу ыйга пропискалаах оҕолор ханнык оскуолаҕа киирэллэрэ быһаарыллыбыта. Ол эрэн куортамнаһан олорор уонна кылгас кэмҥэ болдьохтоох пропискаламмыт ыал элбэх. Билигин кинилэр аны хаалбыт миэстэлэргэ уочараттыыр, суруйтарар түбүгэр түстүлэр. Пропискабыт районнай биһиэнэ. Инньэ гынан ханна барарбыт пока биллибэт. Ол иһин оҕом долгуйа хаһынчар. Ханна барабын, ханнык оскуола барабын диир вопроска хайдах эппиттирбин холобура ыарахатабын. Бу вопроһу хайдах быһаараллар буолар бэт буолата. Маннык кыһалҕалаах дьон иһин элбэх булахтара дии, прописка тоһо дьоннор. Онон уопсайан детсад, школа кыһалҕата наһаа элбэх. Тон уопсайан ыгымнык турар. Онон хайдах буолар Сокуон этэринэн төрөппүт баҕалаах оскуолатыгар бара сылдьыахтаах. Онно миэстэ суох буоллаҕына, үөрэх управлениетын көмөтүнэн оскуолата быһаарыллар. Бүгүҥҥү хартыына көрдөрөрүнэн 16 оскуолабыт уже бүтүннүүтэ туолан турар. Онно киириэн баҕалаах 257 оҕо реестрга туран турар. Ол оҕолор хасыҥаттан биһи атын оскуолаларга миэстэ баар оскуолаларыгар аттарарынан дьарыктаныахтаахпыт. Онтон кимиэхэ да эмиэ кистэлэҥ буолбатах билигин босхо миэстэ баар оскуолалара пригород оскуолалара. Куорат ортотугар баар киин оскуолаларга миэстэ отой олунньу бастакы күннэригэр бастакы же нэдиэлэҕэ бүппүттэрэ. Биирдии кылааска 25 үөрэнээччи көрүллүөхтээх эбит буоллаҕына, бу күҥҥэ куорат оскуолаларыгар ортотунан Биирдии кылааска 32-ттэн түөрдүннүү оҕоҕо тиийэ ааҕыллар. Нэһилиэнньэ өттүттэн ордук нууччалыы тыллаах кылааска ирдэбил баар эбит. 2 20 сылга дылы оскуола ахсаанын элбэтиигэ, кыра иэннээх оскуолалары кэҥэтиигэ эбэтэр атын дьиэни булууга анал программа ылбыттара. Онон аны 5 сылынан бүгүҥҥү хартыына хатыламматыгар эрэниэххэйиҥ. Ньургуяна Егорова, Баатый Горохов, Саха телевидениета, Дьокуускай.